Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 29 tarík, 8 mac, 2021. RLLTCr torfóttun házir óilam añí onorár bái Anuar. Foóila cúrut añára saiyúm zuban komitir kessú hóboror ar muth hotá ókkol. Zuban komiti edde cíkacíkir morkos hoóde itará dunúzone mehénnot gorát asé nizor zati Rohingya koumollá bóliyoré, zetará néki nizor feçoré bát nodi ar sugóre gúm nodi, nizor bibi baiccá ókkolóre ar kurbani diyóre hár wottót mazé mehénnot gorát asé nizor zati ar Rohingya zatillá bóliyoré. Héndilla nizor koum ar tákibollá otór nái de ottót mazé, ar tákibollá sáhara nái de ottót mazé, foriyar decé decé ar foriyar háñce háñce guzor ar zindegani ar hára foredde yiánollá bóli zuban komiti edde cíkacíkir morkose ar sinta edde fikír gorát diyé añára kibáfe añárár koumoré endilla azafor hálotottún keéngorí añára mumikká añárár decór hálot mazé, añárár decót mazé abar keéngorí wapes luthai nizai ar zindegani gorí faijjúm, yiánot mazé báfa edde sinta fikír gorér. Duniyait mazé báfa edde sinta fikír iín beggílin goitté ar elóm hoóde yián becá bicí zoruri buli hoór murubbi ókkole, zuban komitir murubbi ókkole, cíkacíkir morkosor murubbi ókkole, dhoilla boçoilla zagar héndilla ekthibis ókkole hár wottót mazé hoó, elóm sára honó ekkán gorá no za. Zattú néki elóm asé, elóm loiyóre híbaye duniyait mazé bout kessú saádde óite gele gorí fare. Kintu elóm zattú asé, te rait edde ar rohónoré ar forók gorí híba nizoré nize ar dhisícon loi fare. Yiánollá bóli añára onoráre uggúa azi vidiyo daháiyum cót baçí mikká gorí. Vidiyo uwá soónor fore aró kessú hotá ókkol tulí diyúm. Zuban komiti edde cíkacíkir morkosor murubbi ókkole ar mocora ókkolot mazé hoóde hotá tará ókkolóre. Torá aiyí aziya vidiyo uwáre sai. Cúru lóti las foijjonto no thani sai. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A, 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 ba, ba, pa, pa, ta, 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 ja, ja, sha, sha, ha, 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 fa, fa, da, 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 da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya zuban komiti ar Rohingya zuban cíkacíkir morkosor torfóttun añárar Moulana Abul Bacór sáfor modorásar mazé. Tóile aziya kitab diya giyé dé 250, tokoriban kessú fuain házir no, eçé zórban bicí no zoriya. Toi zetará aiccé, tará de asé néki añára alhamdulillah, kitab di faijjí, kamiyabi dorja foóñsi faijjí. Toi hás gorí ere soó onorá añárar Rohingya fuaindí añárar zubani elómoré hoilla tortib loiyóre forér, hás gorí zetará añárar Rohingya báiyain 40 lák asó, onoráre hoó zadde, onorá de asé néki mehérbani goríyoré, nizor de asé néki zubanoré, nizor madori zubanoré nize cíkiyóre, hás gorí bicí din no lage. Alhamdulillah, 10-15 din, 20 dinor bútore uggúa fuaye, uggúa maincé elóm hásel gorí fare hísabe, añára e hammán kiyólla baki rakítam, añára de asé néki, yiánoré de asé néki, nizor mehénnot gorí cíkiyóre de asé néki, añárar anewala nosól kene kamiyabi dorja foóñsibó, híyan ottór saiyóre añára fottí ekzon ekkán mehénnot gorim buli acá gorír, hás gorí añárar zuban komiti ar cíkacíkir morkos ar zetará musaidin asé, onorár becá cúkuriya gorír. Allah tabarak wa taala onoráre iínor usila kiyamot foijjonto zari rakók. Hás gorí onorár hamani kosób bokot nosib gorók. Hás gorí onorár zedún de asé néki mori giyói de morhumin asé, tarár de asé néki kobororé nur loi bóri douk. Ar zedún de asé néki onorár zinda asé maa baf bái boin egana guccí rictadaran, iínoré de asé néki Allah hayat daraz gorók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúru de las foijjonto no thani soiya báiyain ókkol, onorá beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Kiyólla yián hoitó gele nizor zatir ar nizor koumor ar báca loiyóre ar zuban loiyóre fonná loiyóre mehénnot gorédde endilla vidiyot mazé etukkún foijjonto cómoi háçaiyó yiánolla buliyóre. Nizor koumottú héndilla hoduggún bosór age lóti, házar házar bosór age lóti zalem ókkole ar zulúm gorí gorí aite aite aziya 2017 sal foóñsonor baade añáráre añárár Arkánottún ar hízorot gorí Bangladecót mazé aái, ehón añáráttun bocóbac gorá forer foriyar háñce háñce ar foriyar hotá ókkolor hotár tolla boniyóre. Añára endilla kiyólla ógiyói, yiánoré murubbi ókkole hár woktót mazé sinta edde fikír gorón za. Bormar zalem ar gofarment ókkole añáráre kucíc goijjíl, añárár koumoré ar elómdar ar bointo nódil. Héndilla añárár koumottún, añárár koume zodi honóggua biyá cádi goijjíl de óite gile, hítarar habos ókkolot mazé tará lekí dito duwár ouroti, honó fuain suain doti óiye de óite gile, híbaré ziyól buli hoi hoóilde enó asé. Tóile zalem ókkole kucíc goijjíl, héndilla añáráre, añárár cóinno baraitó de ek nomborot mazé. Dutiyo nomborot mazé añáráre zalem ar córkare ar elómottún mahárum raikkíl. Añára elómottún mahárum ónor zoriya duniyait mazé hók edde hálal ar háram edde hók, iínoré forók gorí nofarónor zoriya añáráttu oinno oinno dec ókkolot mazé hízorot óiyeré ar ehón bocobac gorá foredde onora dekíto laiggón. Añára kucíc goijjúm aññí loi onoloi miliyóre añárár zatir ar ziín niki muntún ar din ókkol aiyér iínoré kibáfe foór gorí nizor wotónot mazé abar fíri zai faijjúm. Yiánollá bóli sinta edde fikír gorón sa, fottí ezzonor zimmadari, zeré niki Allar mazé demak diyé, ze niki ham gorí ar górbari solai farer, ze niki duniyait mazé cúndor gorí ar nizor muháttanore, nizor muk edde át duiyóre, fañs ottó nomás fori soli farer, héndilla zetará niki húde nizor gar hémmot gorí farer de manúic ókkol asé, taráttu edde báfon sa bóle murubbi ókkole hoódde mazé. Húde aziya ubá fonná foijjé, húbattún báfon no. Ze niki húde, ze niki fonná foijjé íbar, húde íbar zimmadari no. Yián añára fottí ezzonor zimmadari buli hoi, murubbi ókkole hoódde yián aññí fúni tákir. Yián mozin amól gorí onorár muntún bidiyo loiyóre házir óiyi. Aziyar bidiyor cúru edde last foijjonto no tani cúru, ar last foijjonto no tani sóiya, báiyain ókkol ar bóinain ókkol. Onorá beggúnore Cíka Cíkir Morkoz edde Zuban komitir torfóttun cúkuran, jazakumullahu khair. Muntún aiyédde bidiyo ókkolore one hókkolor age lot faibálla buli añárár YouTube channel ore yó subscribe goró. Fúañre fúañre dháke asé bell icon ore yó sibi de félon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.